Horas madita saluna. Amanginang hata ni debata nanaing mamakulingi ita di parsorat ta sadaryon tersurat mai di 2 Musa biddu 34 mamuka sian ayat 20 sia sahat tu ayat 35. Hujahau ma tuhita payuti utamuma di bagasan rohamuna. Songrom madidok. Jadi dinatuati si Musa sian dolok Sinai huhut patiop-tiop na 2 lei panidangion di bagasan tanganna. Dinatuati ibana sian doloki alai dang diboto si Musa naung marsinodang sisik ni bohinay ala naung makatay ibana dohot Jehovah. Jadi dibereng si Aaron dohot sude halak Israel masih Musa. Hape idama nunga marsinodang sisik ni bohina. Gabe mabiar nasida roju monok tu ibana. Jadi di jauh si Musa mana sida, gabe mulak nasida tu ibana. Si Aaron dohot sude iduk ni luhutani, laos makatai ma si Musa dohot nasida. Jadi dung songoni Roma jumonok sude halak Israel, gabe dipatol has si Musa matu nasida. Sude hata na pinabuan ni Jehovah tu ibana di dolok Sinai. Jadi dung tolhas hatai di hataun si Musa tu nasida di bahem ma sada pakukupi tubohina. Alai molo masuk muse tu si Musa tu adopan ni Jehovah naing makatai dohot ibana. Di pasisi ma pakukupi pai maruar ibana muse. Jadi dung ruar ibana di hatau ma tu halak Israel hata nati nonahon tu ibana. Jadi di ida halak Israel ma bohi ni si Musa pola marsinodang sisik ni bohi ni si Musa. Gabe di pasuang si Musa ma pakukupi tubuhina. Pai mamasuk ibana muse makatai dohot Jehovah. Disima sahatna. Amanginang sangat teratur don waeng hata ni debata nata jahana king. Sangat tersusun rapi sehingga kita mudah memahami apa yang terjadi sebenarnya dalam firman Tuhan yang telah kita baca tadi. Di patorang amanginang nakok si Musa tu gunung Sinai lau mabuat 2 lei panidangion, 2 loh batu yang berisikan hukum Taurat. Alai taingot amanginang ini bukan pertama kali Musa naik ke gunung Sinai untuk mengambil hukum Taurat tersebut. Di Keluaran 32 manang 2 Musa 32 nung anak kok si Musa mabuat lei panidangioni. Alai sonari di biddu 34 bahasa nakko ibana muse karena batu yang pertama yang dia bawa sudah hancur. Bahasa hancur karena ketika Musa pergi mengambil batu itu ke gunung Sinai dari Tuhan, dia turun, dia lihat bangsa itu sudah menyembah lembu emas. Mangamu terima si bana di sapat toni bana batui gabi sega. Alain waeng Roma musehatan di depata. Toe ma Musa nakok ma museho tu dolok Sinai. Buat ma museh. Salinai 2 lei panidangoni ninna debata. Ido bain nakok museh si Musa. Menarik amanginang di ayat na perjolo naking tajaha tapamanat ilhamu dia madidok na naking hujahau muse salinai
Jadi dinatuati si Musa sian dolok Sinai huhut patiop-tiop na dua lei panidangion di bagasan tanganna dinatuati ibana sian doloki alai dang diboto si Musa naung marsinod dang sisik ni bohina ala nang makkatai ibana dohot jahuba amanginang marsinod dang sisik ni bohi si Musa. Wajah Musa mengeluarkan cahaya. Wajah Musa mengeluarkan sinar ketika dia turun dari Gunung Sinai. Kenapa itu bisa terjadi? Bahasa boy marsinodang boy ini si Musa. Di orang di son. Ala makkatai ibana dohot jahuba. Ternyata manginang ketika seorang manusia sanggup berbicara dengan Tuhan, maka wajahnya akan mengeluarkan sinar kemuliaan Tuhan. Jadi taringo tahu tu ada peneliti sian luar namargoar Robert Zadok boy dan notaida Robert Zadok. Dia meneliti amanginang tentang kemiripan manusia sesama manusia. Diteliti ibana ada manusia yang bukan berasal dari gen yang sama, yang bukan berasal dari darah yang sama, tetapi mereka bisa mirip secara wajah. Kenapa itu bisa terjadi? Diteliti ibana. Ternyata kemiripan itu bisa terjadi tanpa faktor genetik karena orang yang mirip itu sering bersama. Karena orang yang mirip itu sering berinteraksi. Karena orang yang mirip itu sering berhubungan emosional. Jadi dari maksud peneliti ternyata ketika kita semakin sering terhubung amang, ketika kita semakin sering berbicara, ketika kita semakin sering berjalan bersama melakukan sesuatu bersama, secara alami akan terjadi kemiripan di dalam diri kita. Jadi cara di mana membuktikan ini? Dia pilih beberapa rumah tangga. Sebagai contoh penelitiannya, dia ambil foto ketika mereka baru membina rumah tangga. Di mana foto nah? Ketika baru membina rumah tangga pasangan suami istri ini. Lalu diambil dia lagi foto orang yang sama 15 tahun kemudian. Foto suami istri yang sama. Dia ambil, dia minta fotonya. Lalu dia bandingkan. Ternyata semakin lama pasangan suami istri itu kelihatan semakin mirip. Kelihatan semakin mirip. Jadi awal-awal dia menikah mungkin masih wajahnya berbeda, tidak terlalu ada kemiripan-kemiripan yang identik. Tetapi semakin dia lama menjalani rumah tangga dengan sang suami, dengan sang istri, maka akan terjadi kemiripan. Waduh menurut kamu, tarjalo kamu do penelitian ini? Coba beri kamu pasanganmu nama nginang. Beri kamu mirip kamu. Dang mirip. Berarti adong dua godang na. Adong dua godang na. Molo so mirip do, berarti penelitian on tidak bisa diterima secara ilmiah. Manang, molo so mirip do kamu, berarti ada yang salah dengan kalian nama nginang. Beido. Boido apalagi diperhatikan no engon idahamu. Suami istri, iya suami istri. Rumah tangga, iya satu rumah tangga. Tetapi penelitiannya tadi mengatakan kemiripan itu bisa terjadi ketika seseorang dengan orang lain sering terhubung secara ikatan emosional, sering berbicara, berkomunikasi, sering melakukan aktivitas yang sama.
Wah suku kamu jo dirimu namang inang ta suku be dirita di partikir sinuaingon adong dope hita komunikasi do inatabe adong dope hita jok komunikasi do hot amata adong dope daung be alani anggo hamu atong inahanna badang be anggo sanga berkomunikasi hamu do amata ngahon RPP hamu dang be. Nah maksud dia memang inang, kita lihat zaman sekarang, kita sama-sama suami istri, memang kita sudah sedikit berhubungan, sudah sedikit berbagi perasaan, sudah sedikit berbicara, berkomunikasi. Ikut takui doi. Ikut takui. Terkadang kita duduk bersama di sofa yang sama, tetapi asik dengan gadget sendiri. Tidak ada komunikasi. Tidak ada berbagi perasaan. Jangan-jangan itu yang menyebabkan kita tidak mirip walau suami istri. Karena kita dekat tetapi serasa jauh. Tidak pernah lagi berbagi secara emosi. Tidak pernah lagi merasa sedih bersama. Tidak pernah lagi merasa senang bersama. Olo di sibata mekel sadiri amate ola ni bana sona ngape inatanga murhing bohina rangi. Olo dipartikan nuengon. Tetapi kita diuji bagaimana supaya kita mau sebagai keluarga, marilah sama-sama menjalani kehidupan, sama-sama merasakan sesuatu, sama-sama berbagi di dalam perasaan. Maka kemiripan akan ada di dalam diri kita. Dangau madoki penelitian dia teh, penelitian ide. Jimolo hira menurut tamu tatapamu non takas bagas. Inang tatapamu mula kenok kamu tujabu tatapamu jobo hini amat tamu johon bereng dang mirip sandok ikut tapadingkan hubungan ta nga bermasalah hubungan ta nalah hura darok kemiripat ta ale molo jupako bamirip dia moliate tuan torhaol itu tandanya kita bersama. Apa kaitannya manginang? Kita lihat ternyata ketika Musa berbicara dengan Tuhan, ketika Musa terhubung dengan Tuhan, ketika Musa mau mendengar Tuhan, ketika Musa semakin dekat dengan Tuhan dari bawah dia pergi ke atas ke gunung Sinai, terjadi kemiripan antara Tuhan dengan Musa. Ay holab bohini debatado na marsinod dang amanginang. Alay holam majonok si Musa, gabedoho bohini si Musa, marsinod dang. Pergaulan parsaorata si ganupari itu sangat menentukan karakter kita. Itu sangat menentukan karakter kita. Tui sehita jok marsaor, sadar manang so sadar hita, kita akan memiliki pengaruh dari dirinya. Kepada siapa kita paling sering bersama, sadar atau tidak sadar, kita akan memiliki pengaruh dari karakternya. Jadi pergaulan itu sangat mempengaruhi karakter kita. Alani terlumu bituaka naposo kepada anak-anak ianak komuna bea manginang, perhatikan pergaulannya. Kita tidak bisa lepas dari yang namanya pengaruh. Percayalah ketika dia tinggal di lingkungan orang-orang yang tidak baik secara karakter, karakternya pun akan terpengaruh menjadi tidak baik. Dan nanai kuorai hita mardongan doho sude jolma doh hita dongani. Tetapi pastikan amanginang bahwa kita tidak menerima dampak buruk dari pergaulan kita. Naposo nuaing itu persoalan. Di paborhat inongna, di paborhat amongna, siakuta, parbinotoan ni amongna doh inangna, soi nama burjuni anak non, seliling di huta, soi nama uduk ni anak konon, tiki di huta, manang dia di dok amat tahun doh inat tahun, selalu do mangoloy anak non. Apapun yang dia lihat dari anaknya selama di kampung, sungguh-sungguh membuat hatinya senang. Diberangkatkanlah pergi merantau menempuh pendidikan.
mulak libur semester, nga marsak na toras na ibain. Wiro, ay wasa kayo bisa ngonon anak kon, ay burjuhiyad do, ay sa huluhiyan mangalon, ay sa huluhiyan non malason, ay manang dia disuruh sa ringgason, alay nuaing, nunga mangalo, nuaing, penampilan nunga cakat-cakan, nuaing, dangadong keteraturan, ala niya, ala di pangaratuan, bergaul di bana tuaka nasodinggan ujungna hadirion nape dang dinggan. Untuk itu amang inang dan seluruh remaja Naposo, mari kita perhatikan lingkungan kita, tempat kita bertumbuh dan berkembang. Hati-hati, kalau dirimu tidak kuat, segera keluar dari lingkungan yang tidak baik itu sebelum kau hancur. Imaudok, kita boleh menemani siapa saja, tetapi pastikan diri kita yang paling kuat dari seluruh hal buruk yang ada di situ. Sehingga ketika kita memutuskan untuk masuk ke lingkungan itu, maka lingkungan itu yang berubah, bukan diri kita. Kita boleh masuk ke lingkungan yang buruk, boleh. Tetapi pastikan karakter dan hati kita lebih kuat daripada lingkungan buruk yang kita masuki. Supaya apa? Supaya yang mendapat pengaruh dan perubahan lingkungan yang buruk itu. Tetapi ketika kita merasa bahwa kita tidak sekuat lingkungan yang buruk itu, putuskan untuk mundur dan tinggalkan lingkungan itu. Sotung dohot tosega songon lingkungan ini. Karena semua memberi pengaruh. Lingkungan memberi pengaruh, kita memberi pengaruh. Siapa pengaruhnya lebih kuat, itulah yang memberi pengaruh. Las songoni manuaing debatado si Musa. Ugogo do debatasi si Musa. Lihat kedekatan mereka mempengaruhi si Musa. Sonari dakko la bohini debatabi marsinodang alai dohot do bohini si Musa. Amang inang songoni nak kita di bagasan pernguluaton. Ngataboto debatado mual ni sodangi. Ngataboto debatado mual ni akanauli na denggan. Debatado mual ni hagogoon, mual ni habisukon. Alania manginang songo si Musa mahita na olo majonok tu debata. Songo si Musa mahita na olo marsaor do debata. Percayalah ketika kita semakin dekat dengan Tuhan, ketika kita semakin sering berterhubung dan berkomunikasi dengan Tuhan, secara alami pribadi kita pun dipengaruhi oleh pribadi Tuhan. Secara alami, sifat-sifat Tuhan pun akan ada di dalam diri kita. Alani unang paholang dirita siat debata, unang paholang dirita manginang siat Tuhani, alai marhiteragam niya kanamasa di bagasang nguluta, tabaem masaluhut nay pajonok ko dirita tu debata, marsaorma dohot debata. Amang inang namangihut di patorang di son. Sodang nibohini si Musai. Dung tuat ibana siat duluki. Di ida si Aaron dohot di ida bangsa Israel. Apa yang terjadi di son? Mabiar ma bangsoi. Ketika bangsa itu melihat wajah Musa bersinar, mereka ketakutan. Bangsa itu ketakutan melihat cahaya wajah Musa. Kenapa mereka ketakutan? Sementara kita tiap minggu meminta sinar wajah Tuhan. Ibu Tuhamu do di dia kita selalu mangido sodang bohini debata. Pasu-pasu tiap minggu ido natapangido nangi. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan imaho. Di sodakon Tuhanima buhina tuho. Kita tiap minggu selalu meminta cahaya wajah Tuhan, tetapi bangsa ini takut dengan cahaya wajah Tuhan. Apa sebenarnya yang terjadi? Yang pertama manginang, bangsa ini takut karena dia tahu dia berdosa. Bangsa ini takut
Karena dia tahu dia berdosa. Baru dupena toari terima si Musa tu nasida ala marsob batu gana-ganaan. Jadi ngok nasida doi mau ngaturun si Musa siya dulu asing bohina ina. Marsinod ng bohina ay buhana mo ang gohita habis na mahita. Ang gohita iri pason ni bana na mahita nga marsinod ng bibuhina ni. Kenapa mereka takut? Karena mereka masih ingat dosa mereka yang kemarin. Cahaya wajah Tuhan membuat dosa tidak tahan menatapnya. Alaida memang inang nang pemardosa nang pemabiar bangsoi. Tutu mamabiar bangsoi alai hudok ma amang inang. Ketika Harun dan bangsa itu takut karena mereka mengingat diri mereka sebagai seorang pendosa, itu adalah hal yang baik. Itu adalah hal yang baik. Kenapa? Karena rasa takut itu membawa diri mereka kepada hati yang mau berubah. No corbut, nggak diulau dosa, alai, tang mabiar, itu no corbut, nggak diulau dosa, alai dang terbebani. No corbut diulau ni bana dosa, alai dang merasa berdosa. Itu no corbut. Jemula dong siya kita manginang na mangulah dosa, jala may lahita di dosa tay. Molo adong nga manginang siya kita na mardosa, jala mabiar ita tu de batalan ni dosa tay. Cemas si talan ni dosa tay. Hudok mamanginang, jol madadeng gaddo behita. Kita masih orang yang benar, kita masih orang yang baik, kita masih orang yang sehat secara rohani. Alay halak na mardosa, alay rakyat merasa mardosa, nga mati to dine. Daging bisa hidup, tetapi to di boy de mati, hidup by didok Yesus Kristus. Paluas ba namate namananom, namate. Karena bagi Kristus ada orang yang hidup, tetapi dia sudah mati secara rohani. Salah satu cirinya, tidak pernah merasa malu dengan dosa-dosanya. Tidak pernah merasa terbebani dengan dosa-dosanya. Tarimanya manginang. Buah dirita, dia kadusa natabain. Adong dope hitam merasa maila. Jalaingok ma, molo maila dope hita tu dosata. Molo merasa terbebas dope hita tu dosata. Itu adalah pintu pertama untuk mengalami perubahan. Tetapi orang yang tidak pernah merasa bersalah, tidak pernah merasa bahwa dia penuh dosa, tidak pernah terbebani dengan dosa-dosanya, tidak mungkin itu mengalami perubahan. Dan mungkin uji kamu, beri kamu manginang. Molo adong siak kamu na hea mengalami contoh adong dongam muna na marutang tuamu alai marjaji bana tanggal 3 nanti daya ku kasih inna alai dang dapat tanggal 3 dang marnaigarar memang dang didok imana tahun sadia hola tanggal na didok jadi sipata dang tersalahkan dangi hola tanggal didok imana alai na maksud ketika ada orang yang berhutang kepada kita, dia ingkar janji tidak membayarnya. Bereng ma, molo pajupang ido hoto amang inang. Molo hira na busi saud de bana pajupang doto. Molo hira na maila-ila de bana pajupang doto. Ingot tamu mamang inang posroham, gararon na dotang ne. Ido, gararon na de. Molo merasa nang nyaman di bana pajupang doto ala ni utangi, posroham, gararon na de. Alay ngotamu mamanginang molo adong dongam muna na marutang. Ngalewat bulat tu bulat tahu tu tahun alay so ina ma tabo ni parekel na ijolo muna. Dang adong merasa risi, dang adong merasa terbebani. Udok ma pos roha muna. Dang karone. Jadi ikhlas somme. Ikhlason dok ma di bagas roham. Tema Tuhan.
Terpasu-pasu mebana memakai beki. Baido. Ido. Memang itu sifat niajul maut. Hanya orang yang merasa terganggu dengan kesalahannya mau merubah kesalahannya. Hanya orang yang merasa malu dengan dosanya mau berubah menjadi lebih baik. Buktina idahamu di patorang di son. Didok turpukon. Nang pemabiar bangsoi mangida si Musa. Alai dung dijau si Musa. Adona terjadi dung dijau si Musa. Itor roro nasida madapotos si Musa. Jadi dung songoni ayat 32. Jadi dung songoni Roma jumonok sude alak Israel. Orang yang takut karena dosa-dosanya, dia pasti datang mendekat kepada sumber pengampunan. Orang yang takut, malu terhadap dosa-dosanya, dia akan datang kepada Tuhan untuk meminta ampun, untuk mengidu hasisani dosa. Tapi percayalah, ketika kita tidak pernah merasa berdosa, tentu kita tidak akan pernah meminta pengampunan. Kalau kita tidak merasa bahwa kita punya banyak kesalahan, tentu kita tidak datang mendekat untuk meminta pengampunan. Alania manginang, tarimangi pardalanan di nguluta. Jangan sampai kehilangan, jangan sampai nyaman dengan dosa-dosa. Jangan sampai merasa bahwa kita betul-betul orang yang benar. Suliki itu sudah ngabuah hadiriota. Jalan hati-hati ya manginang. Tu dosa, hati-hati. Tu dosa nahola diri mampoto. Hati-hati itu sih. Hati-hati terhadap dosa yang hanya diketahui oleh dirimu. Unang alang danga dong halak maboto ulaumu. Unang aladang dong halak maboto nasala na binahemmu. Gabidang dong boban diho. Itu yang paling bisa membuat kita lilu. Dihita manginang nang peso adong halak maboto dosata. Nang pedang adong halak na maboto dia na taula. Alay ko taingot anggo Tuhani. Dangadong naholip siya ni. Alani ro tuadopan na mangido asisan ni dosa. Nangpe dangadong nama poto. Unang ala dangadong nama poto dosata. Seakan-akan hita nama no sitong. Ibortibion. Ala dangadong mapoto dosata dangi. Holan marsala dong atta. So ini mata jom ni hatata tu si. Habe lubi siya ni taulahun. Holan na so iboto halak do. Jadi itu berbahaya. Berbahaya. Tetap miliki rasa bersalah di dalam hati. Baik ada orang yang tahu atau tidak tahu terhadap apa kesalahanmu. Supaya ada keinginan untuk berubah. Namangiut amanginang. Ida ma dia do naniulahon ni si Musa di son. Dung marsinodang bohi ni si Musa. Dung marsinodang bohi ni si Musa. Ahado diulau si Musa. Ijo ibana bangsoi. Rohamu jumonok tu son. Dung di jauh ibana bangsoi dia ma Musa didok di patol hasi Musa ma hatana di jalon ibana siad dewata. Musa menyampaikan perintah dan perkataan Tuhan kepada bangsa itu dengan wajah yang bersinar. Lapatanna sasitongna dang gogoni si Musa magulahun ulani. Alai gogoni debatado na adong di si Musa. Ubay na tarbay ni bana pasahaton hatay. Hita pesongodi dua manginang. Tidak ada hal yang benar yang bisa kita lakukan kalau dari diri kita sendiri. Tidak ada hal yang hebat yang bisa kita lakukan kalau hanya dari diri kita sendiri. Alani pangasahod de mata mangulah kaulota. Amanginang adong na menarik. Dung di pasah si Musa hatanay di patorang di son. Alay dihukupi ibana. Buhina. Musa menutupi wajahnya. Asa buah. Asa unang di ida bangsoy. Sodangi. Dung di pasah si Musa hatana. Marhite hatana marsinodang tu bangsoy. Ala dihukupi si Musa buhinay. Supaya bangsa itu
tidak selalu dalam ketakutan. Bere kamu hajol maun ni si Musa yang manginang luar biasa. Luar biasa. Epistel te dikritik si Paulus dan si Musa dikritik. Alay dang napala kritiki. Molo tapamana naking epistel te. Alay anom matusi. Alay dahamu. Buasa dihukupi si Musa. Bohinay. Buasa dang paluasan ni si Musa. Marsinod dang torus. Bohinay idaun ni bangsoy. Karena Musa tahu bangsa ini sudah takut melihat wajahnya. Jadi Musa tidak ingin bangsa itu penuh ketakutan hidupnya. Ujungnya ditutupi bana. Toima itak ni namadok hatani Tuhanima. Hupapatar bohikon. Alay dung say. Hukupi mamusay bohikon. Asa unang mabiar bangsoy. Lihat bagaimana Musa sangat-sangat merasakan perasaan bangsanya. Benar bangsa itu salah. Benar bangsa itu berdosa. Benar bangsa itu penuh dengan kejahatan. Tetapi Musa tahu untuk merubah dan menyampaikan kebaikan kepada bangsa ini tidak boleh di dalam rasa yang menimbulkan ketakutan. Tutuma dihawolongi si Musa bangsoy. Benar kita harus menyampaikan firman Tuhan, benar kita harus menyatakan kebenaran, benar kita harus menyampaikan hal-hal yang baik kepada orang lain. Tetapi pikirkan amanginang kenyamanannya, pikirkan amanginang perasaannya, pikirkan amanginang bagaimana keadaannya sebagai penerima dari hal-hal yang benar. Dia Kristeno peidolidok. Sampaikan kebenaran apapun risikonya. Sampaikan kebenaran. Baik atau tidak baik situasinya. Seakan-akan itu mau mengatakan sampaikan kebenaran tanpa pertimbangan. Tidak. Menyampaikan kebenaran pun harus penuh pertimbangan. Pikirkan cara yang mana yang baik. Molo si Musa dipikiri mana do kenyamanan nih bangsoy. Walaupun dia menyampaikan kebenaran. Tetapi dia pikirkan kenyamanan bangsa itu. Oki tarong do istilah ni alak batak dangi. Situluk ni mata ni horbo. Situluk mata ni horbo. Yang go hami alak batak situluk mata ni horbo do. Anggo tu jol mahita situluk mata ni horbo. Coba tu hita dibain halak situluk mata ni horbo boy do. Betul pangari masuk deh tadangi. Nang pesitong na didongani yang alay yang go di itong-atongani na torop doi langsung didokon. Alay mo lo marhite hata nakasar doi didok tarjalo doi. Oh lu dorang tarjalo. Yang benar pun perlu disampaikan dengan cara yang baik. Alani hita penaing manias songoni. Mari sampaikan kebenaran tapi pikirkan perasaan orang-orang yang ingin mendengarkan kebenaran itu. Kayak songoni neng festival punguan kor amain na. Biasa memulai neng festival nangi luar biasa dan antusias berkompetisi. Kita harus juara. Indah. Oke, papungu sudah kama. Sian ganuk punguan kor. Isena neng dohot festival dohot. Rope Latina. Kita harus menang. Inna. Latihan terus. Inna. Oke, latihan. Tak. Sehari latihan dangi. Roh guru naon. Kira. Asing suaranya lakon. Naruh ada. Ada yang dapat na depe. Ada di pertemuan berikutnya. Masuk musai latihan. Nah, mulai dapat na. Aduh nang, sormin. Dang boy dohot to festival. Asing soram, hira borong-borong soram. Dang dijulunnya torop. Tumago dorang dohot to daripada lau hita tu satalu. Tumago dorang dohot to. Terus dulu mata ni orbo. So dia udah pakilalan ni si sormin ni. Pasti dang terima ibana lah so borong-borong pesuaran dang terima ibana di paila dijulunnya torop dangi. Pasti deh. Ujungnya gawe itu bakal persoalan nasib. Pikirkan cara yang terbaik untuk menyampaikan sesuatu meski itu benar. Perjulu saya Leo Marjamita di son. Wingot bahasa Indonesia. Alai godang hubay bahasa Batak. Itu radong mengkritik kau deba. Alai tabu carana. Ijono kibana diusipon ibana. Amang pendeta inna. Iya, apa inang niku? Amang pendeta di sini itu kalau bahasa Indonesia ya harus bahasa Indonesia. Amang
itu tadi bahasa Indonesia, Amang pakai bahasa Bataknya 55%, bahasa Indonesianya 45%, hira sentralisasi benar Amang kena. Iba di mana perga itu? Hira sentralisasi benar Amang. Oh itu nang. Oh, aku jadi nggak ngerti Amang. Lain kali kalau kok bahasa Indonesia ya Amang kena. Oh oke nang siap. Ujungnya marjami tahu musa bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia dihubain 75%, 25%. Alanya tarjalo alanya dingkan di pasar ibana. Dang di jolona toro iba ile ibana, iusipon ibana, iba di ibana pargaiton. Ujungnya gabiadong perubah dia. Jadi benar, hal yang benar itu harus kita sampaikan. Tetapi sampaikanlah hal yang benar dengan cara yang benar juga. Supaya apa yang kita sampaikan itu bisa dirasakan, itu bisa diterima oleh si pendengar. Amang inang alani di marhite turpu jamita di bagasan sadarion di do hita iko boy do hita papatar kosodang hamuleon ni debata alai ingok mamang inang dang songo simu sabe sodang nanaing si jalo otta siat debata. Ido na dikritik seakan-akan mengkritik si Paulus di epistel teraking. Dang songo si Musa behami ninna nama kukupi bohina daw. Bahasa ado na nang didok si Paulus. Na nang didok si Paulus. Bolo di badan narobi debata mangaliaw sodang tubuh ini si Musa. Asa di sodang ibana bangsoi. Alay anggo di partikian nuaing. Dakola sodang bena ni leon di debata. Alay ngahibul diri na di leon debata tu bortibion. Marhite Kristus Yesus dang tarhukupi be ninna si Paulus. Dang tarhukupi be di partikian nuengoni. Dakola sodangi be naro. Alai nungaro hibul hadirion di debata marhite Yesus Kristus Tuhani. Abe syuku pokaro asia Yesus ini na. Sia Tuhani. Nunga patar roy bana, nunga patar mangulay bana, nunga patar di patuduy mana. Aka nauli na denggan, aka holong ni roha. Tutong-atongan ni portibion. Jala ido na hujalo hami ninna si Paulus. Ubain na songonigo go nami sa hatunuaing mangula. Ubain na marhiras ni roha hami pasahot na kasitongan ninna si Paulus. Ala na kujalo hami do. Gugu sian Jesus Kristus. Ala na kupasiat tami do di bagasar roha nami. Gugu hadirion ni Jesus Kristus. Ima nadido ni si Paulus amanginang. Ternyata Paulus mampu menanggung rasa sakit. Ternyata Paulus mampu menanggung banyaknya kesusahan. Ternyata Paulus mampu menanggung banyaknya penderitaan. Dikejar, dipenjara, sakit ada di dalam dirinya. Tetapi dia tidak berhenti. Di patorangi wana alaniaha. Ala na kujalo do Yesus Kristus si bagasar rohaku. Kita besongoni. Amanginang. Percayalah. Kekuatan yang benar-benar kuat pasti ada di dalam diri kita untuk melakukan kebaikan meskipun situasi kita sulit. Kekuatan akan ada di dalam diri kita manginang untuk berbuat baik kepada siapa saja, untuk berbuat benar kepada siapa saja meskipun kadang dikecewakan dan lain sebagainya. Marhite dirita dang terbaik kita. Alai jaloma Yesus Kristusi ragam ni sodang ni batabu itapatudu. Dang marhite sodang ni buhi, alay marhite pangalahu. Taurupi dong atta, taholongi dong atta, tapakulingi dong atta, tapudai dong atta, taleo nakanaulina dengatu dong atta. Ido sodang di partikian sinuaingon. Dang terbaik kita isian hadiriota. Jalo Jesusi di bagasar roham, tarpatu pahoma kanaulina dengkan di baga marhite ngolum. Amen martangyak kita. Melihat itu ada bata Jahuba di parsoron nami saudarion. Asini roham patarwo kami tu bagas soromon. Hipas jala margogo hami. Memuji pasangap guar muda badie. Tuhan di bohaliho hami marhite hatam. Paloa sami di bagasan serep ni roha. Mengatusi jala majalo hatami. Patubu di roha nami Tuhan. Roha naolo manol soli di akadosa nami. Patubu roha nami Tuhan.
rohana ulu padinggat to diri nami tujuluan nyari asa situtu marsinodang ngulu nami tu humaliang nami tua debata Jehovah nang hutangnya kok kami parsoron nami nadong di Huriamon Huria Bandung Reformanda las rohanami Tuhan di paluaso mardalan Huriamon neng mandapoton umur 10 tahun raga maka namasa Tuhan raga maka hamaolon alai tarbulus suryam dosa luhut nei ala asi dohot holong ni roham ala ni Tuhan pahibul sada ni rohanami ruas ni huriam nanga kabar halado maka muliate hon saluhut denggan ni basam di hari ulang tahun ni huriam nanaeng hu ulau kami di tiki najonokon tua debata Jehovah martangiang nak kami tu keluarga nami be homa toktong Tuhan nama dongani ganup keluarga nami nadong di Huriamon diragam nyaka parukilan nami be diragam nyaka namasa di bagasan keluarga nami manang dia pe Tuhan posroha nami anggohodo madongani hami buido husal puok kami aka tontangan di tonga-tonga ni keluarga nami Tuhan di mata Jehovah marningot nak kami di saluhud aka ianakon napi nasahamu tu ganup keluarga manang di dia pe saluhud na Tuhan narap do akan natorasna manang na holang sian akan natorasna asini roham madongani nasida saluhudna tabaya kahapistaran dia akan namar sikola dongani jala parbisuki akan nahi parkarejuan jala saluhud akan nahinirim ni roha nang akan di parsita ianakon ni huriam asini roham Tuhan nama dongani nasida saluhudna batulus soni Tuhan songoni nang dia kadongan nami na di bagasan parsahiton nasubui hugoraho kami ya kagwarna alai parbinoto doho di saluhud na Tuhan asini rohamma na hupangidohami daoni saluhud ruas ni huriam na di bagasan parsahiton Tuhan songoni nang ruas ni huriam na di bagasan las ni roha dumobi aka ruas na pinasahamu umur nagajang di ulang tahun toktong Tuhan pasikop las ni rohani nasida ho namadongani mangaleon hahipason mamasumasu aka naniula ni tangan dohot pikiranna Tuhan di mata Jehovah songoni nang aka keluarga nami nabi di bona pasogit diragam nyaka pergumulanna diragam nyaka persoalan nadong di bona pasogit toktong hubuak kami di tangyang nami Tuhan homa nama ngurupi homa nama niroi saluhutna pemerintah aka keluarga di bona pasogit padame Tuhan leho dalan nadumenggan di nasida saluhutna Tuhan debata Jehovah digijang ni sude pangiduan nami i huboto hami gudang hakurangan nami huboto hami gudang akadosa nami alai posroha nami Tuhan asini roham ubbal gasian saluhud aka haurangan dosa nami sesa saluhud nei Tuhan jala-jalo matang yang nami on holam mangasaon gowarni anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot to di purbadia amen.